Уруйдай Халакасян, Сартана Трофимова, Наталья Леонтьева! Барыта төбөбөр сытарда. Билигин төбөбүн көйдүм. Нырастык. Уус Алданнар тренергитин уларытын эрэ, это что такое? Хаҥалас. Мин личнайбын бытты. Көддөр. Что вы зонтик У меня шанс бар. Итак, Хорош! Десять! Баҕа тулууга медаль хайаан да кэлиэҕэ. Уус Алданына уруй! Айхал! Айгуль – это региональная сеть Якутии. Айгуль – это покупки в радость. Айгуль – это многочисленная команда профессионалов. Через наши склады проходит несколько тысяч тонн продуктов питания для всей республики. Конечно, мы заботимся о качестве и о цене. Наш финансовый партнер – это Алмаз Банк. Мы работаем сегодня без перебоев. Бардым саппыттар бүгүн Тула охрана стадион тула барда. Арааһата эрэйдэххэ бэһээҥҥи инцидент кэнниттэн маннык да буолуохтаах да дии саныыбын улахан күрэхтэһиилэргэ. Оннуттан бүгүн параллельно ГТО күрэхтэһиитэ буолар стадион иһигэр подтягивание. Костя! Алик! Альберт Готовцев. Здорово. Валентина Иванова. Мужчины 5000 метров. Финальный забег. Стартары тураллар. Артур Бурцев после вчерашнего инцидента бүгүн стартка тахсан турбут. Ол атта быһа эрдэххэ барта этэҥҥэ. Точуй буолан таҕыстаҕа дии. Допустили. Оннуттан сегодняшние лидеры, фавориты на 5000 метров мужчины кимнээх буолаллара диэтэххитинэ Артур Бурцев бэйэтэ буолар, бастаан туран мастер спорта. Иккиһинэн оттон бэһээҥҥи чемпион 10 метрэҕэ Драгунов Константин Мэҥэ Хаҥаластан уонна Алексеев Роман бэһээҥҥи балтараа тыһыынча метрэҕэ чемпиона уонна Елисеев Дьулустан бэһэ хомойуох иһин 10 метрэҕэ Үчүгэйдик күүппэтэҕэ, кыаллыбатаҕа. Бүгүн көстүөҕэ, дорожка көрдөрүө. Бүгүн үчүгэй өрүүн күн буолбут, күүрэргэ оһуобай. Здравствуйте. Здравствуйте. Хадана эдьэ кэллит. Кэлэ. Чагатаатын. Драгунов Константин Ленинград 57-й Елисеев Дюлустан, Нюрнбергский район. 50-й стартовый номер Алексей. Сейчас на последний круг будем отправлять спортсменов. Бурсов Артур Усалтанский Луз и Елисеев Дюлустан выходит на последний круг. Драгунов Константин, Алексеев Роман. Идут на третьей, четвертой позиции. РКСХН. Уолаттар Бурсов Артур Есеев Дьулустанду. Давайте, давайте, поддержим Бурцев Артур. Выиграл это забег на 5000 метров. Чемпионом восьмых спортивных игр Елисеев на второй позиции и Алексеев Роман бронзовая медаль. Чуть-чуть не хватает Драгунову Константину, вчерашнему чемпиону. Артур Бурсов вернул должок вчерашнего выступления. Естественно, все, все болельщики поддержим чемпион восьмых спортивных игр народов Республики Саха-Якутия Артур Бурсов! Уус Алдан! Финиширует Копырин. Ахсыс! Ағарин Нараттан Настоящий чемпионский характер. Как говорится, если не получилось, то завтра обязательно получится. И многие, конечно, сомневались, что после вчера... Женщины, 3000 метров, финальный забег. Сардана Трофимова, Наталья Леонтьева. Иннигитигэр. Суперзвезда Сардана Трофимова любит марафоны, но прекрасно знает, что вот это ни одна из соперниц не даст, как говорится, победить. Борисова Изабелла Уус Алдан, үһүс иһэр, 44 номердах Могилева Регина Мирнинский. Естественно, все будет решаться на финише. Но, как говорится, подлинная марафонка наших красавиц. Две настоящие легенды якутской легкой атлетики. Если 10 лет назад сказали бы, что Наталья Леонтьева, Сунтаар кыыһа, Бордоҥ, Лететертех, Дэвид принципиальный Алла, Постоянно бастата, Сардана Трофимова. Ну, ничего не буду говорить для нее. Благодарят друг друга. Вот это спорт! Вот это спорт! Мы, как говорится, обоих любим, независимо от результата. Две настоящие легенды якутской легкой атлетики. Уруйдаа Костян, Сардана Трофимова, Наталья Леонтьева! Кыргыттарбытын! Две настоящие легенды. Вот у меня Кстати, они выросли, как говорится, воспитанницы одной школы. Якутской атлетики. Душа номер 5. Душа номер 5. Жили практически в одной комнате. Подруги, соперницы. Но я думаю, что по дорожкам. Двукратная первенство России. Мчится по своей дорожке Ардальская Диана. 17 стартовый номер Качекина. Четвертая дорожка Лобановская Рита, Ленский район. Пятая дорожка Варламова Матрева, СУФУ. Шестая дорожка Макарова Инесса, Амгинский ВУЗ. Набегает у нас на финиш девочки, ну и Зиничева Татьяна, Кобяйский ВУЗ выигрывает этот забег. Филипп Петрович. И шестая дорожка Мартынова Мария, Намский ВУЗ. Мы видим, что по третьей дорожке Анастасия Жукова пока Уолаттар олороллор. Шестая дорожка Шапкин Айгула. Вот это забег, вот это забег. И видим, что Руфов Михаил без особой усилия выигрывает это свой забег. 18 стартовый номер. С результатом 4.94. Четвертая дорожка Егор Пятая дорожка Слепцов Василий Красновский. Шестая дорожка Павел Прокопенко, Бяйский ВУЗ. И, естественно, в этом забеге лидером мчится Иванов Метеор Валентин. Выборев имея принципиальные соперники. Раз, раз, да, старт второму забегу. Сильнейший забег у женщин на 800 метров. Сейчас после первого виража выйдут на общую дорожку и будет все решаться. Естественно, на финише 800 метров, можно так сказать, тоже шахматы на Пелагея Григорьева. Верхний Вилюйский сразу за ней держится и будет, наверное, атаковать в следующем круге 22 стартовый номер Рухлядева Мария. Рухлядева Мария выходит вперед. Григорьева Пелагея, Верхний Вилюйский выходит вперед и выигрывает, по-моему, сейчас увидим. Ведели Пелагея Григорьева. Золото! Молодец! И второй позиции Рухлядева Мария, на третьей Федорова Оксана, Нерюнгри. Тартакынова Диана финиширует на четвертой позиции. Вот так. Вот так рождается звезда легкой атлетики. Младшая сестра Сарданы Трофимовой, можно так сказать, да? Чем-то напоминает по телосложению. У нас Сардана Трофимова. Вот это как практически ну, такой хороший знак. Можно так сказать, опытная Сардана Трофимова передает флаг Верхневилюйского улуса Пелагея Григорьева. Верхневилюйский улус район. Почет, круг почета. Конечно, благодарить своих соперниц, ну и благодарить своих болельщиков. Как говорится, звезда родилась. Да. Спасибо. Доктор Верхняхен, Эдер Филипп Итак, дан старт второму забегу мужчины 800 метров. Награды чемпиона республики Овчаренко Максим, 36 стартовый номер. Собакин Филипп, 38 стартовый номер. Николаев Каскин, 39-й. Колодезников Никита Иннокентий. Какую тактику выдерживать? Пока Овчаренко мчится впереди. Но пока, пока, потому что сейчас из-за спины один за другим будут пытаться его обогнать соперники. Видим, что на второй позиции Щетиков Роман Нерюнгри, а также Слюсар Михаил, многоопытный. Ну и молодые, молодые сейчас. Ленский район, лидер учится. И сейчас все решится. Щетиков Роман Нерюнгри на второй позиции. И выигрывает Овчаренко Максим. Щетиков второй. На третьей, 38-й, это Собакин Филипп, Чурапчинский улус. Вот так завершился забег. Очень интересный. И всех поздравляю. Кстати, кто какую статистику ведет, Герман. будет интересно. Ну и Уһуну ыстаныыга эһиги билэргит курдук биһиги республикабыт эр дьоҥҥо рекорда 7 метрэ 35 метрэ. Этэн тураммыт биһиги эр дьоммутугар күрэхтэһиибитин саҕалыырбытын көҥүл. Та Михаил Ларьялов көрдөрүүтэ 5 метрэ И он становится чемпионом восьмых спортивных игр народов Республики Саха-Якутия. Андрей Васильев көрдөрүүтэ 6 метрэ 10 сантиметр буолла. Под шестой по первой дорожке. Пятый стартовый номер. Кобелькова Валерия, Чурапчинский улус. Пятая дорожка Кальченко Ирина, шестая дорожка Лобановская Рита. И на финиш забегают у нас женщины. Бегут без устали. Дашка Диана, Денисова Татьяна. Сейчас финиш будет очень интересный. Давайте. Дашка Диана выигрывает. Зиничева вторая. И третья финишировала по пятой дорожке Кальченко Ирина. по-моему. Ыстанар Владимир Сергеев Нам улууһа, Владислав Алексеев Амма улууһа бэлэмнэнэр. 18 Филиппова Яна, 19 Бертасов, Айкол. И сейчас Ваня идет на финиш. Иванов Вот это да! Вот это да! И Иванов, Метеор, Уус Алдан! Майаҕатта Бэрт Хараҕа Иванов Валентин. Бэйэтин сүүрүүтүнэн 100 метрэ, 200 метрэ. Кыайан кыайда чемпион аатын ылла. Ахсыс спортивнай оонньууларын Дохсун ытыстыа! Иванов Валентинга! Дороолорун доҕоттор, билиһиги Мындаабаҕа кэллибит. Байбал чэпчэки атлетиканы уста сылдьар стадиоҥҥа. Бүгүн икки хамаандаҕа арахсаммыт үлэлии сылдьабыт. Тэбэҕэһэ мен этэ Байбал сүүрүүлэри устубута, мен коптерынан көппүтүм. Манна бу Сегалыын кэллибит. Сега хааскаҕа түһэрэ кэллэ. Гиревой спорду. Гиревой спорт. Бастакыбын түһэрим. Гиревой да? Аты көрүҥнэри хас биирдии көрүҥү маннык көрдөтө сатыыбын. Улахан хатлааһына суох. Бу залга манна волейбол буола турар. Манна икки сааскы таастаха гиревой спорт. Волейбол. Так волейболу финала. Финалларын үстэр инибиттэр дьоннор. Манна күрэхтэһэллэр эбит. Үчүгэй бабыттым манна. Аан аһаҕас, ол аан аһаҕас сквозняктыыр. Бес помост. Таблолар. Судьуйалар. Камера. Өссө билигин буолуо эрдэ. Хас саҥара бар. Василий Николаевич. Көрөөччүлэр манна тураллар. Разминочная зона. Здравствуйте. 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 Разминка была. Кэллим аа. Здорово. Хадима. Здорово. Здорово. Баҕаһа киристиҥ да? Истэн Кэпсээ эрэ баҕаһаҥҥы күнү. Баҕаһа дьуотаам дии. Баҕаһа 63 уонна 68 ыйааны кыттыбыттара. Икки ыйаан бүгүн буллаҕына 73 уонна 15 уонна свыше. Бэйэм ыйаамар бастаабытым. Иккис үһүс кимнээх буолаларый? Иккис буллаҕына Намтан Окоемов Кеша, үһүс Дьокуускайтан Кузьмин Захар. Э, Кузьмин кисей жерепет о. Сера ол. Ол репете. Захар. Захар. Көмөрө жерепете баһа китам бар. Или чер барда да. Бу гучча барарда. Ата жарык мактабат. Жарык мактабан тен кас. Э да. Захар кени чөй дече. Захар кени чөй була. Массаж тутуп Бэлэмнэнии буола турар кулака. Чэриҥ барбатах быһаахпыт. Чэрим кыра. Улахан барыы суох. Илэтэ Дьарык баар буолан, дьарыктаах буолан, бүгүн Үһэ бүлүүтүн баттын. Бу үһэ бүлүүдэ. Токовай гиревиктер. Хантан Дьокуускайтан да? Бүгүн Дьокуускайтан кисибитим. Дьокуускайтан үһэ бүлүүдэ. Үһэ бүлүүрсэ киниэх баалар? Илина Марьянова төрдүс буолбут эбээ. Блин, Рожин Гоша диир. Ким? Рожин Гоша. Төрдү ус алды. Ус алданнар мен хамаанылар күсээх кулаахыттан. Улуохунаады бу. Хайдахтаах курдук император диидин. Хайдах күрэхтэстиҥ кэпсээ эрэ. Ээ, чугаан дьээти. Да, хаскы түмүктээтиҥ оччоҕо? Бэһэ тоҕус мүөтэллээн бараммын гиирэбин квартира астым. Оттон уруккур тахсан бараммын уже тугу результата ситэрбэр наһаа элбэх. Ол иһин арый наһаа үлэлээбэтим уруккуга. Эрдэ тохтоотум. Хаһыс буоллуҥ оччоҕо? Иккис. Дима кэнниттэн да? Дима. Намнар командаҕа төһө күүстээҕий? Кимнээх бааллар өссө? Мин бу гиирэ улаана үспүт үс буолан кытта сылдьабыт. Дунаев Ян диэн эдэр уол баар. Ол орто уонна аҕыска үһүс. Бүгүн былаанна тутта. 85-ке жердер ылан дьэ. Окутта. Пока не. Өтө үһүөн команданан 5 иһигэр киирбит киһи. Тандыр хантан киирэр? Ханта кисэр? Хаҥалас да? Үөһээ Бүлүү Үөһээ Бүлүүлэр элбэхтэр. Үөһээ Бүлүүлэр ыһылла сылдьаллар да онно манна. Паппаккалар. Ыйааҥы конкуренция жесткая буолан. Онно манна тиийэн күтүөттүү күтүөттүү күрэхтэһэллэр. Китиб киһи. Ох, Лихута, Лихута убай. Лихута мордовской. Горный ТВ. Тайханда турук хайдаҕай кэпсээри. Турук нормально. Хайдах буоларытта. Помос көддөрү. Хаска кисеһи жан? 15 кило. Эрдэ эмиэ хоһун бестээбитим да бу Эрдэ суши кисээччүннар. Билигин кырдык яамын туттум. Ханна Беске киирдим. Ким эрэ свыше буолаабыттан Ким эрэ? Руслан! Руслан! Русланчик, Русланчик буолан бүппүт да. Хэттэ иске кисиде былырын билигин булаана тоҕонча кииле. Руслан диэн буолбут да. Табытта хайдах күрэхтэһии буола турар? Күрэхтэһии тон үчүгэй этэҥҥэ би бэйэ күрэхтэстиит. Онтон үһүс буолан турабын. Үчүгэй барда. Иккис миэстэттэн төһө хааллыҥ? Аттан Һин отрывтаах оҕус А так үчүгэй. Мин хамы быһаарылаах киһилэр буолла. Хомус көрдөрүө Бары бары билэннэр настрой үчүгэй. Ыла улаатта көдөххө иһирдэрэ хаахтар кырдьык эрдэх. Онон дьэ хомус, онон бары бэйэлэрин лишний рекордарын бараллар. Рекорд абиларга. Ветераннарга кисаан бу дии? Ох, мин ветеран ветеран не суох. Э, ох киира. Ох, ох. Э, эдэрдэргэ кытта. Эчо ол отары тэҥэ кисаан да. Эдэр отары. Ото дьарык түмүгүнэн хайдаҕай объемун? Бутун мин уже суох. Бэйэм суохпун оҥордохпун эп. Уоттар хаһы хайалара буолу дии ханыгын бүгүн. Холобура Володялаах иҥин Оленов. Оленовтаахтан. Вроде бы видели пэппэппин Докторын хайалары бу. Репорттарын иһин. Сөп сөп. Оттон бу убай кытта сылдьарын ол аата Уус Алдантан эдэрдэр хуохтар диэн да? О, мин ити суох ылам испитим. Путевка ылам испитим. Онно үлэ, онтон би иккис команда первыйга кирбек буолааллы. Ол иһин бу первый команда. Первый командаҕа киирдиҥ да? Вот иккис командаҕыттан эн иэхэҥҥэ ким бары? Эдэр уолба, Илин Саша диэн эдэр уол. Ол киирбэт эбит уона. По закону иккис команда бастыҥа киирдэ. Ол иһин Ото основата Хайасты? Иккис болум. Бэйэм дьарыкпар сөп. Бастакы ким болды? Катя Белолюбская. Ээ, бу ол рекорд оҥорду. Рекорд оҥордо. Э, туохха, аха иһигэр буолар буллаа дии. Ким даҕаны иччини сүүс аҕай оҥорор. Ээ, төһө элбэхтэ күрэхтэстигини бу спартакиадаҕа? Иккис була нам кэнти иккис иккис спартакиада. Ээ, Оттон Аммаҕа? Аммаҕа фитнестаабытым. Ээ диэ, универсал үкүмэтэ. Фитнес туох туох фитнес? Фитнес бар да? Фитнес бар бутта. Амма, блин, бүгүн эмэ болар бутта. А, аэробика диэ? Таш. Руслан Русланчик буолан Русланчик буолан бүппүт дииллэр Руслан улахан ыйааһыҥҥа Руслан дииллэр Улахан ыйааһыҥҥа ойо сыышы бардым. Улахан киһи буоллун да дьэ. Баһай олаата билиҥҥи ыйааһыны. Билин те үс хонтаата 19 этэ һэ. Оны бүгүн тиен 16 олаабыт. Үс килем сүтэ аҕабыт дии. Стресстээтэҕэ дии. Стресс. Долгуящики. Онно курдук. Дойдугар кыттар буолан уже икки төгүл фитнес буолан Биһиэхэ киирэбит. Турукка киирэ Кыл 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 туохтаах дьаанна. На бу дойдум дьоно билэхтээбиттэрин айхалар. Тыым күүс буоллун диэммин кэтэһэ диэбин. Онно бу футболка Кит Бурай. Кэпсүүн көрдөрөр. Кит Бурай сиэннэрэ айхала. Ээ, уһуой ди. Сыдьааттара. Чоккай ди. Ата күрэхтэһэргэр ити кэтэһэр дьаанда. Күрэхтэһэрбэ кэтэн кириэм, манан тул бандама маанан баран иһинэн хайыырым буолла. Аа, иһинэн бандааматын дии. Аа, это маннык көстүүгэ курдук. Тэ билин итииде өппон олох бэһэ ааска дьарыкка маны дьарыктанан кэрэки олох хараазы көлөһүн сүүрэ турар эбит. Обычно туга хох кирээчим, банна амата ең хох кирээчим, мага бэс бэйэбинэн эрэ аас кирен баран мэһэйдэппитим көлөһүн сүүрэрин. Отбор ааспыкканы кэпсээрэ. Аа, отбор отборга үһүс буолбутум. Билин уже хэтте чулуу уотта кэлэн турабыт. Эдэргэ было уже тарбахха баттанар хэттэ гирии уолаттар улахан дьаһаҥҥа. Билигин Константин Иванов наһаа хаалыста абсолютный чемпион. Онно Чурапчыттан эдэр кэскиллээх гиревик Чичигнаров Иннокентий билигин мастерга үлэлии сылдьар. Билигин үһүөн уонна Нюрингри уола барбыт Черкашин диэн. Хайдах буолар билигин дьэ. Хэттэҕит да? Хэттэбит бастаан үс киһи кирэр группа Б уонна түөрт группа А четыре сильнейших. По, по итогам отбора была да? Ага, по итогам отбора. Оччоҕо сильнейшийге баргын. Ага, тен үһүс буола. Дебет, зарубаны көрөппүт. Чаката ситиини баҕарабыт. Чер барбатын. А, чер барбата буолла. Онтон долгуйа дьаба. Магнезион лох сирен-сирен ата маннык хаяммын талан-талан. Э, жамак динси туһуна, ханнык фирманын талаҕыты? А, там маннык дьонно Red Fox сүрүллэр. А, бile скалолазтар кэннилэр. Ага. Тренерым. Тренер. Куотаал. Бу сылдан федерациятын это тренера болар була Анна Red Fox хүлүр кини. Мен кини дьон дьанатына хүлүр. Кини хүлээбэт хүлүүр магнезиум хүлээбэппин. Мен хүлүүр магнезиум кини олох хүлээбэт. Аны бэйэм фирматын маннык тутан аны көрөн билэбин. Олох үчүгэй буллаҕына диэммин. Аска Геленджикка дьоммут сбордуна дьоммут биир үчүгэй магнезия булпут. Онон буругулаан көрүөм диэммин. Ото онно үчүгэй байтык барахпытым. Контрольный тохстааппар диye курдук. Онон Оттон уверенный туругум. Аха. Ото билигин баар бите. Туох били жидкай бар ди жидкай. Э, онно жидкая магнезия того того. Манна аша туттуатар жидкая. Та киирэҕэр олох сибээһи ханаада буолла. Ким эрэ маннык эти мишка бар ди. Кини тугу үһүлүүр. Магнезиятын маннык гилетин тугунан оҥорор, пупырышками. Маннык халыҥ оҥорор, онно олох. Кининэн туттаха кии олох чэрэ хараат ону бараалар. Мин олох чараас гына, хымнаас гына оҥотторобун. Оны олох пупырышка деген хоқ болар. Мишка ылына чэрэ бараачыта хохта. Ол убай кини барбах болла. Ол убайыңы жестко. Ол биир фанат убайбыт. Хуоҕа хомолтоло. Бары олун тиһини булу этэ. Уолбут былырыын түмүктээбитэ. Это быйыл булар була ди. Это Манчаары кэнниттэн уже ыларын ылан баран уже как абсолютный чемпион Республика Саха Якутия уже түмүктээбитэ тугун. Уолга билин уол билин хапсаайды хапсаайды сылдьар. Онон хапсаайга уойбар ситиһини. Үтүө күнэ Василий Николаевич, гири күрэхтэһиитэ хайдах тыҥаһаанахтык баран иһэрий? Отон тыҥаһыннах бөҕө буолла дии. Хаамай чулуулар кэлэн мунньустаннар күрэхтэһэ дьаллар. Онно бу түөрт сылга биирдэ буола күрэхтэһии, онно спортсменнар олох бары үрдээн үчүгэйдик дьарыктанан, үрдээн үчүгэй бэлэмнэнэн кэлбиттэр. Хас поток аайы, выход аайы барыта улахан интрига, хаһыы-ыһыы, тустуу бокса курдук эмиэ биһэ үрдээх хаһыы эмоцияны эмиэ таһаара сатыыллар. Оттон билигин иккис күммүтүгэр өссө күүстээх хаһыы иһиллэрэ буолуо. Оннуттан биир саамай главнай туохпут бэйэбит инициативабытынан бэйэбит мэтээлигин учредитель ити эстафета диэни бу күрэхтэһии кэнниттэн оҥоруохпут. Күрэхтэһии бүттэҕинэ чаас аҥаара уолаттарбытын дьоннорбутун сынньатан бараммыт Вне зачета. Смешанная эстафета. Ага, вне зачета. Призовойдаах ту? Атын бэйэбит ол учредитель гыммыппыт мэтээл, грамота. Оны кыра туара приз баар буолуох курдук, пока ол үчүгэйдик биллибэт. Бу күрэхтэһиибит диэн туохтааһыныттан биллиэҕэ. Эстафета диэн итими туспа ити упражнение буолбута ыраатта. Бу туохха Россия улахан күрэхтэһиилэригэр манна даже туох баар смешанный буолбатах эр дьоннор биэс эр киһи тахсан бурдук длинный цикл диэҥи үстүү мүнүүтэ үлэлииллэр онно туох баар даже классификация бар маастар норматын толороллор Аан дойду кэнэдэ. Россия киэнэ. Россия киэнэ. Ата аан дойду киэнэ эмиэ баар. Тоҕо диэтэххэ аан дойду били чемпионат мира тахсыннарынна ол нормативы толорон бараннар бастаатахтарына эбэтэр иккис буоллахтарына ол мастер буолаллар. Мастер спорта международный класса диэн. Ото Россия иһигэр ыытыллар буоллаҕына мастер спорта России диэн оннук звание ылаллар эстафетанан эмиэ. Ити үрдээх ыарахан. Тоҕо диэтэххэ биир мүнүүтэҕэ сүүрбэттэн тахсыллыыта иҥин анньар дьоннор бааллар толчокка. Айылыы. Олох ити үрдээх ыарахан. Наһаа улахан ноҕуруускалаах сүрэххэ эгэ киһи быччыҥар. Оттон бу кэнниттэн сүрүн күрэхтэһии сборнай гиревиктэргэ ханнык буоларый? Бу кэнниттэн күһүн Кубок России буолар. Оннуттан быйыл ити улахан санкция түспүтэ, аны күһүн булуктаах Европа уонна аан дойду чемпионаттара. Ону дьэ хайдахынан компенсациялыылларын пока билбэппин. Ити Кыргызстаҥҥа туох буолла, оттон юношалар киэннэрэ буолла. Баран оннуттан ити күүстээх государстволар эмиэ кэлбэтилэр. Украина эҥин курдуктар. Вот. Эмиэттэн упрощенный оҕустугунан ыраахат эмиэ быйыл буолара буолуо диэммит итиэринэбит. Билин онно үлэ бара турар. Мин бэйэм оттон онно били туох Всероссийскай Федерация президиум иһигэр баарбын. Ити дьыалалар эмиэ быһаарсабын оттон ордук куоластыыбын хайыыбын оттон. Бэтти. Онтон Михаил Саввинов спортивнай карьератын түмүктээбит эбит Оны сүрүн буойуҥҥун бүтэрбит курдук буоллаҕыҥ дии, главный тренер буоларын быһыытынан. Оттон туох Миша те армия кэнниттэн туохтаата этэ гиирэ спордуттан кыратык тэйэн эрэр гынан баран оттон пока итинник передышка ылабын диир. Мин Мишаны эрэнэбин, оттон иһин биир көстүү. Тоҕо диэтэххэ ити спорткаттан олох этигэр хааныгар иҥмит киһи спорт. Билигин ити хапсаҕайынан ити дьарыктанар сылдьар. Уже ситиһиилээх хапсаҕайдьыт буола сылдьар Үөһээ Бүлүүгэ. Так, ыйааһына төһүрдээн улаатан хаалла. Улахан ыйааһына өттө киһиэхэ эмиэ улахан охсууну биэрэр. Вот, ол онтубатын ити кыайын регулировкаламмакка сылдьар. Табаҕар төннүө диэн эрэл бар да? Төннүө диэн эрэл бар. Кини олох спордуттан этэргэ диэри үйэтин тухары аһата Гиирэ спорда именно хаалара буолуо диэн Маны миигиттэн элбэх дьон ыйытааччы. Спартакиадаҕа спортивнай оонньууларга уонна Манчаарыга иккиэннэригэр гиревой спорт баар диye. Аны били хайырыгар өттүгэр баар буолуохтаах дуу, хайыр өттүгэр суох буолуохтаах дуу диэн. Ити хайдах быһаарыыны инник ылыммыттарай уонна не быһаарыаххыт дуо? Аха, тэти үрдэ үчүгэй вопрос. Биһиэттэн дьигинэн иккиэннэригэр баарын сирбэппит. Үчүгэй баба дьиҥэ. Старт элбэх. Манчаарыгаттан киирэрэ олох туох дии саныыбын буолуохтаах киириэхтээх диэн булгуччу. Тоҕо диэтэххэ бастакы же программа Манчаары спартакиада программатыгар киирэ спорда киирбитэ. Онтон ити 96-98 сыллардаах ити Манчаарыларга икки туохха сүтэ сылдьыбыта. Онон ити гиирэ спорда бэйэтэ ити Россияҕа даҕаны оннук улахан удаары ылбыта. Итиннэ сүтэ сылдьыбыта. Онон бэйэбит буруйдаахпыт дии саныыбын. Биһи биир ити Меркулин диэн аатырбыт гиревикпитин эрэ өрө тутан сылдьыбыппыт. Бу маннык билигин массовас диэн олох суох этэ. Билигин вообще олох Мин олох кыбыстыбакка халаммын манна Россия улахан маастардарын, улахан специалистарын, тренердэрин аҕалан көрдөрүөхпүн сөп. Бара хааллыахтара дии саныыбын. Накал игин уонна бары результаппыт иһин үрдүгүнэ биһи даже ити ыаллыы сытар Бурятиябытыттан ордукпут дии саныыбын. Бурятия конечно, без международнай класстаах спорт маастардаахтар. Кинилэр оттон ол гынан баран массовай өттүгэр кинилэр эриэ-дэхси бурдук результаттарына хаалаллар дии саныыбын. Так, онтон ити боппуруоспутугар буоллаана спортивные игры буоллаана бу спортивные игры спорт көрүҥэ бу гиирэ талыллыыга киирэн хаалар. Хайа улуус гиирэ спорда сайдыбыт улууһа ол талан ылыан сөп атын спорт билиттириттэр. Биһи билигин Уус Алданнарга махтаныахпытын эрэ баҕарабыт. Бу бүтэһигин 14 сыллаахха Намҥа киирбитэ. Кинилэр Намнар ылбыттара. Онтон ити туох кэнниттэн биир спортивный игры кэлтэ көтөн баан Уус Алданнар ыллылар. Аммалар ылбатахтара тоҕо диэтэххэ Аммалар били гиирэ спорда үчүгэйдик сайдыбатах дойдута. Пляжный волейбол был табыттара да? Аа, кинилэр волейболистар да Аммалар. Онон көрөөччүлэр ити боппуруоска үчүгэй байтык Василий Николаевич эппиэттээбитигэр махтанабыт. Оказывается, улуус талар эбит дии. Улуус талар, но Манчаарыга баар. Манчаары обязательная программатыгар баар. Онно спортивный оонньууга улуус талар быраабыгар киирэр. Махтал. Аха, уонна оттон бу Уус Алданнар талбыттара даҕаны олох сыыһа буолбата дии саныыбын. Пока бастакы күн түмүгүнэн кинилэр бастакы миэстэҕэ иһэллэр. Бу иккис да күҥҥэ ааһаттан тугайдарын бүтэрбэттэрэ буолуо диэммин хайта эрэ сэрэйэбин. Пульсиметр атаххар да? Пульсиметрин атаххар да? Манна хайдах көрөҕүн? Бүтэн бу биирдэ да? Бүтэн берем биирдэ. Ата манна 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 гире мэһэйдир бу. Манна мэһэйдир бу. Ары түскэ кетерге бары болу, бер булуоту. Аа, ди. Ата мын Ман түскэ хайракана манна ким бир аллан түһэ алар бу. Ата мын булун сөба. Манна түһэ бат, хин бири диги. Ата бүтек туох бүттәне, күрәхтә бүттәне. Бидде көрө. Тас пульсына билэр. Смазка үлэтэ бара турда. Туох тэнэрий? Смазка диэн сыыһа эттим бу. Обработка диэххэ пожалуйста. Нууччалыыта. Сахалыы. Сахалыы киирэн оҥоруу диэн буолар буолла. Толчок иннинэ, особенно рулу иннинэ оҥороллор манна. Батын дии халтары батын диэн магнезиянан сотоон турар. 5 минутэ бериллэр, 5 минутэ иһигэр успейдыахтаахпын. Эйиэхэ ким үлэ хаалларый? Миэхэ ким үлэ хаалла? Хадда успейдыыр успейдыыр ньимиэхтэ. Икки минутэ успейдаабатахпына иэдэ. Кимиэхэ оҥороҕун? Бу Никифоров Иван Уус Алдан хамаандатыгар. Эттуун. Күрэхтэһэр киһи бэйэтэ инник бэлэмнэниэн сөп дуо? Бэлэмнэниэн сөп. Ол гынан баран Илиилэрин харыстаан да? Илиинэн харыстыыллар, били настройдарын. А так опыттаах киһи, олора Россияҕа опыттаах кириитэ бэйэлэрэ бэлэмнэнэллэр. Именно били хайдах атыыларынан бэйэлэрэ үөрэммиттэринэн маны сыыһан кэбистэххинэ дьэ эмиэ биир табыллыман уокка хас биирдии ытыһа туспа, илиитин инчээрэ туспа, манна погодные условиялар эмиэ сабыдыллыахтарын сөп. Пластилин курдук ыстаалар Бу холобура туох диэн слой диэн ааттанар бу хотоо холобура бастакы слойун сүдү курдахына буолан постепенно бэйэтин үрдүгэр маннык сыстан сыстан буолан кукурузкалана хаалар. Сорохто манныгы сөбүлүүллэр, сорохто чараһа сөбүлүүллэр, чэ эмиэ тугу нюанса диэхтэрэ. Три, два, один, старт! Третий вопрос Селенцов Дмитрий. Тоҕус. Дьэ заруба хагаланар билигин. Заруба. Иннокентий! Оттубутта! Давай, Война, война. Барыта чистэлэнэн иһэллэр. Ол эрэн киһи курдук оҕотун биэстии. Петя кыратык хаалан иһэр эбит гынан барантан бүтэһигэ ситэрэ буолла. Журналыс, журналыс, журналыс. О, кини огонь беске. Э, огонь бесте. Тоқта барықтырыд. Группа. Синни группа. Толчок бүтте. Рекорд бар. Бэйҥ рекордуҥ Бэйэм рекордум. Инники рекордпун Улан-Удэҕэ. 69 толчок этэ. Билигин бу Хаттон хасара болла. Хаттон алты, хаттон алты. Хаттон алты, хаттон алты. Чуга хебили ба. Ялбахан. Ягырда болга. Ата рекорды хитергер тоқ көмөлөстө. Рекорды хитергер тун тренер өлө табла. Онда тун бәйме күстәхтик жанардаахтык жарытын. Чәтин көрдөрөр. Это үчүгэй. Ытыс техника ең олоҕо чөй. Объем эрэ наада эбит А? Объем олоҕо чөй наада эбит Объем үчүгэй наада. Ай! Хаттон алта. Хаттон келе Алтон алта. Алто буря Бөлөк тахсаары жаллар. Ата рывок хатыры болары бола бағар. Бұл чуча яхаңар кейдиң да? Та пока толчугунан. Ата билин эше рывок бар. По сумме двоеборье По сумме, ага. Билин рывок бахара була. Так, самочувствие хайда, хайда түмүк. Үчүгэй. Самочувствие уверенность, уверенность килде. Марын долгую бар да. Двоеборецтер болла, билин. Мен сыкылис хаттары. Күйремен эше двоеборье. Күчпүнөн почти барар. Ата агуһуну былааннаабытыҥ да? Ау, агуһуну былаанна. Эчи кинилер темпаларынан туттум. Ата кинилер агыстыны үлүлөр. Төрт минутта уже ыарахан это. Чисто күшүн күш. Ол ата кинилери батыстым диэн рывоккор ол аты үчүгэй Рывоккор аттан билигин көрдөрө. Виталий, Виталий шутик барда, Виталий. Чуть дэвин ситегиста. Это он алта. Сакырдык Машанская тибета. Так еще результаты бәде рекорд. Это мана хас биди күрәктәһәр дьоҥҥо иһин биир бары кэлэн ыалдьаллары үчүгэй буолбут. Да, үчүгэй. Ханиканды дьыала хайдаҕай? Дьаабыр. Дыа туох буолланый? Большого хатаан ураал. То внутренний барда да. Атаҕым түттэ. Атаҕым устуйна. Устойкабар тура бар атаҕым маннык булаабыт. Атах олорор эбит Темпам наабыта. Быһылаах. Тан аҕысты минут аҕысты уже бытаарбыт. Уонна көһө ханаада. Түргэнник оҥорух ханаада эбит диэн сыаналатыҥ да? Наһаа өр турабын. Наһаа өргө атах олоро аалла да? Ордук нугуруска ханан барар это? Киһи киһи хатыннык буолуо дии. Тэйэх ордук тугун барар? Атаҕым пиздец барар. Илиим нормально атаҕым баш пиздец. Манан барарды, ордук икроножка барарды. Манан Присет оҥорух ханаада иппаттар. Элбэх присет уонна курус. Дьэ, асыныр буолка И так и так моровна дигэр. И так и так моровна диир. Асыныр буок. О, бибинке. Э, Эбеккене. Эбеккене. Ырболот настройка хайдаҕа? Шуй. Писевит. Да. Да, так. призера Кандидат мастера спорта, один из самых сильных спортсменов в этой весовой категории до 85 килограммов. Давно уже выступает, призер и победитель многих-многих э, турниров республики, призер много раз уже. Спорта. Любимский Второй помост Аврамов Константин, кандидат в мастера спорта. Город Ер... Тахса уотата. Даһанда. Махта. Главное, бэйэм барьербын астым. Рекордун астым. Рекордун астым, 10 мүнөт астым. 10 мүнөт, 10 мүнөт аспатаҕым. Хас тыл буолла? Бары төбөбөр сытар этэ. Билигин төбөбүн кыйдым. Толчок барда. Былаан туолла. Билигин рывок баар. Оо, ынырастык. Хас атай бу лишкан? Лишка моҕуон икки да. Буолмай, тоҕо 15 буолуй? Тоҕо 15, бэйэм сойду. Мощный. Чурапчылар эҕэрдэ. Эҕэрдэ. Ханаҕын үллэһэн эрэ, ощущение. Күтэ Үлэбэ ааста. Онум туох үөрэхпин иһин быраҕан туран, быйыл кытта Чурапчы муҥун харыстыам диэммин дипломмун иһин кэһэттэрэн хайа кэлэ сылдьабын. Сүүс ити личкан дуу өссө Личкам. Личкаҕын оҥордуҥ да? Бу нина хас бэ? Бу нина тоҕуһун биир да. Тоҕуһун биир да? Олох үчүгэй эбит диэбит. Ото сбору ааспытыҥ дуу ханна? Аа, сбор ааспытым Мындаҕаайыга, Чурапчы улууга. Э, чугас ааспыккыт дии Мындаҕаайыга. Дьоннор ханна эрэ хоҕуруу, хорохтор хоҕуруу иһин Аа, аныга биһи Чурапчыбыт халганыгар күүс ылабыт диэммит. Айылҕатта, кугараска гыт. Кугараска. Хаһан соҕуруугутар буолаҕа Чурапчыга? Эй, папа биһи туохха дьэ тыабытыттан күүс ылан айылҕабытыттан айылҕабыт команда Үчүгэйдээх. Дьэ. Рыбалкар хайдахханый? Отон үчүгэйбин дьигинэ. Ньаным үчүгэйдик ааста даҕаны. Үчүгэй буолуом этэ. Ото ырычаактарым уһун эбит дии. Ырычаактарым уһун халай эбит дии. Манна аха эрэр мин курдук уһун иллээх атахтаах ки. Бох. Мин эмиэ көрөн мин соһуйдум ээ. Уһун киһитэй диэми. Элбэҕи иччэх ханаадым. Амплитуда уже киэҥ булла. Оннук. Evet. Hadi. Екатерина улахан эҕэрдэни эйиэхэ этэбин. Сүүс толчогу астыҥ дии бэҕэһээ. Сүүс аҕыс. Сүүс аҕыста? 108. Рекорд. Абсолютный рекорд, да? Ага. Бу мастар биһириттэн эмискэ көһүүгэр маннык улахан результат хайдах кэллэҥий? Ити мин баччааҥҥы тон спордунан дьарыктана сырыттаам дии. Силовойунан дьарыктана сылдьаммын оттон бырахпаккабын эрэ үргүччү эмиэ силовойга көстөҕүм дии. Оттон мастан тохтообутум диэн туох. Үс иһигэр пока сылдьар эрдэхпинэ кыаттарбакка эрэ үчүгэйдик мастан сөбүлүүр спорпуттан тохтуум диэн ол иһин оннук мастан тохтообутум уонна спорт спорт спортпун олох барахпат туһуттан гиирэ түө көһөн биэрдим тоҕо дигин гиирэҕэ среди ветеранов диэн бар билим мехлори ветераннарга бараммын соҕуруу да күрэхтэһиэхпин сөп Россия киниэр чемпионаттарыгар мирга да баран киссиэхпин сөп онон бу миэхэ үчүгэй выгодно ононтон уонна бэйэм бэйэҕин кытары кисэҕин. Онуттан бу быйыл Алякайын сборданыбыт. Геленджикка маай сүүрбэтигэр барбыппыт. Ыйаҕара сборданан баран манна кэлэммит эмиэ сборданныбыт. Ол иһин ити үчүгэй үчүгэй результат көрдөрдүм. Тоҕо именно киирэн таллыҥ? Атын көрүҥнэри талыахха сөп диэн вариант баар дуо? Тон гиирэни мин туох диэн Бу мас, мас маһынан дьарыктана сырыттахпына даҕаны гиирэҕэ хайыыллар күрэхтэһиннэрэллэр дэмиин. Наһаа баар мин республика чемпионкатабын, Россия чемпионкатабын, гиирэҕэ уже эрдэ буола сылдьыбытым. 13 сыллаахха Россия бараммын чемпион кэлээбитим бэтэрээннэргэ. Уонна бу манна Хаха иһэригэр чемпионат республики буолар дии. Ол онно эмиэ Былырыын эмиэ бастаабытым чемпионат республики. Аха, Майа, э, Намҥа буолбута, онно бастаабытым. Бу билигин манна ветераннарга хоох, Саха сиригэр хоох. Онтон Россияҕа среди ветеранов диэн күрэхтэһии баар, Мирга эмиэ баар. Томас сырдыытыгар холоро хоох батта. Аха. Онтон 108 иннинэ касытай? Аа, 108 иннинэ мин аасыкка былырыын 76-ны бырахпытым. Онно 76-ны быраҕаммын бастаабытым. Онтон быйыл буолаана мин иккис буолан хаалбытым. Брызгала Маайа диэн Чурапчы кыыһыгар кыттарбытым. Кини кини хеттон алтаны бырах э сет ох кини ал сеттуончаны бырахпыта быһалаах э мин буолаан алтуон биэһэри бырахпытым. Алтуон биэһэ быраҕаммын өссө үөһэ бүлүү кыыһын кытары иккиэн алтуон биэсини бырахпыппыт. Уонна мин ыйааһымынан чэпчэки буоламмын иккис миэстэ буолан хаалбытым. Ону наһаа хадара былырыҥҥыбыттан аҕайаа бырахтым диэн наһаа хомойбутум. Ол иһин ити бу Аллахайын кыһаллан тураммын бу күрэхтиһиигэ бэлэмнэнээрибин Аллахай сборга сырыттым. Уонна оттон бу 108 быраҕаммын бэйэм сатайдым диэ көрдө. Почти икки төгүл тупсардым. Почти икки төгүл тупсардым аха. Ну үчүгэй дьарык ити хайыыр эбит. Элбэҕи быһаарар эбит. Кыччыбытын өссө быһаардаҕа буолуо. Аха. Ити тире ити тренер аха туоха Геленджикка бараммыт дьарыктаннахпыт дии. Ону онно наһаа үчүгэй тренер баар диэннэр онно илдьибиттэрэ, ыыппыттара. Улууспут аха улууспут барытын төлөөн, барыбытын хамаанданы ыыппыттара. Ол онно бараммыт ол тренергэ дьарыктанаммыт, дьарыктанан бараммыт дальше киниэхэ дьарыктана сылдьабыт билигин. Техника аллегорийда дуу алата? Да, чуть-чуть тубуста гынан баран билигин даҕаны наһаа үөрэнэ иликпин. Онуттан ону тупсарарым буоллар өссө үчүгэй буолуо этэ. Онуттан мантан инньэ иһин биир дьарыктанабын диэн. Тагеринжик төһө местаҕа дьуккатай? Ол иһин туһунан толкуйдаан да ыйытыы да оох айдиам курдук. А так өллөххө үчүгдүк сынньанан дьарыктанан кэлбиппит. То били курортный куорат буолла дии. Ол иһин барытыгар сылдьыбыппыт олох. Кэлбитим буолуо дии. Статус кыйыннаар таһаарабыт дии. Спорт киһини бэрэдэктиир, чөл олохтуур, олоҕун интэриэһинэй буолар. Онтон олоро хайаан да спортсмен да буолбатах киһи спорду таптыыр дьоннор бааллар дии именно спордунан фанаттыыр, көрөр-истэр. Ол эмиэ наһаа үчүгэй. Биһиги олор элбэх болельщиктардаах буоламмыт элбэх спортсмен баар, элбэх спордунан дьарыктанар киһи баар. Спорду таптаан, спорду сөбүлээн, бары доруобай буолуоххайыҥ, главное здоровье. Бары эйэлээх буолуоххайыҥ, Саха сирэ, саха дьоно. Приветствую шестой поток. Группа А. Первый помост Черкашин Александр, кандидат мастера спорта, Нерюнгринский улус. Второй помост Иванов Константин, кандидат мастера спорта, Легино-Карпатский улус. Третий помост Чичигинаров Иннокентий, кандидат мастера спорта, Чурачинский улус. Четвертый помост Лугинов Руслан, Уус-Алданский улус первая команда. Судьи готовы? Спортсмены готовы? Обратный отсчет времени. 5, 4, 3, 2, 1, старт! На первом помосте вышел Александр Черкашин. Чемпионата в республике. В прошлом году на играх Манчара занял третье место. Александр Черкашин, Нерюнгри. Хлопаем. Анни болла. Шүөтэ мастаан. Ата ыран хаалла. Аңарыттан. Ала. Системаларга көмөлөһөрөбүт. Опыт. Мен баар диэххэ Алаҕастан хааллым. Кии күстээх аналах була барар эбиттэ. Тедигид тоҕон истолчу мастыга пока. Лишкан да онна? Лишка. Руслан хаала алла дии. Руслан хаалбытын көрөн темпаҕын бытаартын быалаахты көрдөх. Уран бистим оны. Э уран бисте гине. Көрөн барам ола. Тем бәтәрә битте. Тоста сыган бараммын. Э чәһидән көрө хайы. Аня. Хата толору турдум. Либеллээтим, дианаатым. Аны, аны час курдугунан да? Аны онну курдук болар болар. Час Час курдук болар. Билим 15 метрден роботтара хаалар, хатта 13 келелер бу группа. Онтон аға 15-тер, онтон жаби суучулар. Илигин барбата улаханнык. Тобу. Көрөтүк барда бу. Бу. Эмиэ хабыллан хаалла. Бу түшү. Бу тарбах барбыта рулокка харахтаах бу. Диэн я тарбаан наада бу. Аа, жа наада это Та. Киюнан бэчи ырылары. Ону оннон өтө оға билleri оға диэн эрэнэбин. Чакытан. Күн бөҕө көрдө, куйаас буолла. Окутуутун финалыга кэллибит. Ипподромҥа. Привет, Тэрин. Здраволорун. Бартын көтүтээстим да, оровна келдим да. Бронзада кинода кыргыта да? Аина да? Агент Гаврильева Гаврильевой уже выставил табло два очка. Кадая. Келли келе финалга да. Женский, женский. Финал көрөкөлүндө. Хымялан икки жарыктамыкын быһааппытта. Еще раз напоминаю. Даяна хайстын. Мен икки бронзалаахпын. Ханна? Личка бар, онна Витялыын бронза. Команданнан. Кэбээйи уола. Микс да? Микс, аха. Я хайстын. Зонтик тутааччы. Иккитэ бронзалыктаах билин. Бронзал, икки бронзалыктаахын да билин. Все еще впереди. Кайыктаахпыт бары. Юлия, привет. Тоже был такой милый Здравствуйте. Здравствуйте. Здорово. Обе спортсменки достаточно большой опыт имеют, являются мастерами спорта. Рената является членом молодежной сборной России. Розалина очень долгое время, в свое время тоже была в основном составе сборной России. Молодежной сборной. Итак, вторая серия. Стрельбу начинает восемь. Восемь. Восемь на пять близко. Үчүй тоҕус он иккиннэн. Үчүй тоҕус. Девять. Тайна хайс болу. Да, бэс болдум дишканнан. Команданнан эрдэ туорааппыт. Ата ким үс болу ча? Үһүс Романова Ина болду дии. Хана бар. Бэдим. О, ньурбаларга хоохта. Э, ньурба киһи Аха, ньурба киһи. Айына дебиттерер эйин ханы сүптүм. Э, ой, бада. Представительница Сунтарского улуса. Идет на втором месте. Привет. Привет. Борис Борисович, Семен Семенович. Если хотите Привет. узнать, Кристина Кабитка. если хотите знать, Привет. то Мигра Улус несомненно девять. Девять. Этой серии два, обе спортсменки попадают по 26 очков. Это значит, они зарабатывают по одному баллу. И счет становится 5-1. Спарринг продолжается. Счет становится 5-1 в пользу Гаврилевой Ренаты. Давай! Старт! Десять попадает Розалина. 9 9 на 2. попадает Рената. 10 попадает 10, молодец. Отвечает Рената. Все спокойно. 7. И это Всё, значит 27 на 27, да? Достаточно равенства. А, спортсменки зарабатывают по одному баллу. И счет становится 6-2. Но сейчас мы посмотрим окончательное решение. Чуть на концовочке подпилил ему на кликере. Все. Так бы, если бы вот так же, как в начале растянул, бы, он чё-то пошло. Рената. Рената. И со счетом 5-2, 6-2 победу одержала Гаврилева Рената, Сунтарский Улус. Поздравляем, Сунтарский вуз. Судья. В классическом луке среди женщин становится Гаврилева Рената, Сунтарский Улус. Второе место Тимофеева Розалина, Горный Улус. Еще раз поздравляем наших девушек. Спасибо за красивую борьбу. Молодец. Дьарыктаабытым курдук диэри. А, спарринг напа бары. Көмөлөстөр. Дай мне. У меня нету. Поздравляю, Рената. Молодец. Сунтаардары эҕэрдэлиэххэ. Те интервью спортсменки и чемпионки. Ну что сказать, было тяжело на самом деле. Ручки трясутся, ножки трясутся. Страшно было. Потому что? Ну, потому что сильный соперник. Ну и вообще. Ну я рада, то, что я так постреляла. Рада, ну, как соревнования прошли. Я очень довольна. Статус спартакиады еще заставляет волноваться, да? Да, да. Мгм. Ответственные соревнования, самые крутые, самые ответственные. Вот. Которые проходят в Да, республике. которые проходят в республике. Мгм. А впервые участвуешь в Да, впервые. До этого я по возрасту маленькая была, ну и вообще не очень стреляла. А. Сейчас, вот первый, Мгм. первый дебют. Мгм. Спартакиаду условия отличные. Вообще, ну, погода на самом деле чуть-чуть ветреная была. А, вчера же Да, жестко ветреная была. вчера вообще кошмар был. Мгм. Но тем не менее, ну, Все на равных условиях? да, все, все в равных условиях. М. Вчера говорили, что соседние э, мишень Да, да, да. прицеливались. Соседний щит. Мы еще шутили. Целиться в красную Оля у нас крышу, готова. четвертый шифер справа. А, вот в тех стоящих домах? Еще далеко. Потому что реально ураган же был. М. Вот. Хорошо. Какие впечатления после турнира? И о Усалдане в Арагоне? Михайлов Алексей. Очень классное место. Мне вот нравится то, что так просторно, широко. Судья на Пыли линии немножко много, Анатолий но не Николаевич мешает. Тимофеев. Вот. Зато Вообще, пыль лечебная, говорят. да. Анатолий И Николаевич, ну, пацан, да? впечатления все самые хорошие. Все очень классно, очень круто. Мгм. Еще не вечер, еще микс предстоит, да? Или... Нет, мы микс проиграли в Иванович 1-4 в перестрелке Чурапче. Итак, представляем. Ага, и наших, все, да? Турнир И да, все, окончен. для нас окончено. Но финалистов сейчас за будет бронзу. стрелять мой... Ой, Восьми это спортивных бронза. игр Мой народов сокомандник Якутии. Аял будет стрелять за золото. Павлов Окей. Будем Ростислав, болеть. первый щит. Сейчас пока-пока скажи. Усалданский улус. Эр дьоннор бронза иһин киирсэллэр. Классика. Усалданнар тренергытын уларытын это Мэҥэ что такое? Хаҥалас уонна По регламенту Ньурба. форму хотя бы поменяйте. Усман киибитэрэ бутты. Дьон барыта киибитэ. Хаҥаластар СУФУга киирэн турбуттара, Чурапчылар Мэҥэҕэ киирэн турбуттара. Он личный тренер. А ты меня личный тренер. Ты что, он Мин личный бин бутты. Көддөр. Ладно. Прикари, не спортинг. Вот, прибыл. Усалданнар олох футбол тоже. Ранда. Таҥасана алдым. Ну, просто вот там интиган пасти черегенте катая достойно. Оно достойно тромбы. Усалдан мэҥэ. Первая зачетная За бронзу. Семь. Восемь. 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 Двойной агент. За Нюрбу и Усалдан да. 2-0. Еще бы зонтик У меня шанс бар. Итак, третий начинает Михайлов, второй щит, Мишень турар Мишень, вторая зачетная серия. Ханнык фильманы? Японская Омук эбит. Япония тугун курдук да. Спокойно, тыын. Девять. Басе. Восемь. Так, предварительный итог второй серии. А, Ростислав попадает 28 очков. Вот, к сожалению, стрельба у Алексея пока не складывается. А, Мы видим, что стрелок, представитель Усалданского луса, намного улучшил вторую серию. И пошли десятки. Юля. Юля, привет. А7. Это он там вокруг того бара. Девять. Восемь. Пойдет. Девять. Тоғыз габарита. Алта уверенно. Восемь. 10. И ставит жирную точку. Красивую стрельбу показал Ростислав Павлов и становится обладателем бронзовой медали восьмых спортивных игр Якутии. Уус Алданнар бүгүн бырааһынньыктыыллар үһү. Барыбытын ыҥыраллар үһү. Ыһыах Ыһыахтыыр буоллуу быһалаах. Неужели? Это сессия чаһа. Ити күндэн күндү спортсменнар, ыалдьааччылар, тренердэр уонна ох сааны сэҥээрэн көрөөччү биһиги элбэх болельщиктарбыт. Билигин бүтэ киириэхтэрэ кыһыл көмүс медаль иһин Константинов Ян Дьокуускай куорат бастакы шиккатыаҕа уонна Федоров Аял Сунтаар улууһа. Финал. Золотой По пенал. первому счету стреляет Константинов Ян, город Якутск. Бere. По второму счету стреляет Федоров Аял, Федоров Аял. Сунтарский улус. Камбэк. Судья на линии Алексеев Владимир Иванович, город Якутск. Судья первой категории. Первая зачетная серия. Ян попадает 9. Аял отвечает восьмеркой. 8. 9 ити. 8 буолла. Үһүс ити. 7. 7. Обладателем Кубка России 2022 года. Чемпион России в командном зачете. В составе сборной команды 7. 9. 7. 8. 8. 10. Айканы. Аял диэки ыдьаачыла баакытта! Айка. 7. Хорош! 9. 10. 9. Дотяг уверенный, Ян. Хорошо. 9. 8. 8 на 12 прям ровно. Хорошо. 8. 8. Тэҥ-тэҥ да. Предварительно у Константинова Яна 26 очков, у Федорова Аяла 24. Восьмерка, да? Слева восьмерка. А. Константинов Ян, чемпион восьмых спортивных игр народов Якутии. Город Якутск. Мужчинка! Серебряным призером становится Федоров Аял, Сунтарский улус. Поздравляем! Камбэк is real дии вообще. Общее фото. Тыл кор флажоктор хаябаттар онда. Поздравляю, Ян, красавчик. А, я жестко. Алта вынос ставил тут. Тал. Чая, эмоцияҕын Бронзовый үллэһин эрэ. финал Эмоциям чүй. приглашается Эмоциям. смешанная Бастыы команда спартакиадам. «Микс». Миэхэ улахан бастыы спартакиадам үлэйэн. Кыйбытым. Алеша, давай! Чүй. Онто көрөссө Мегина чемпионат России Кангаласский, туох. Улус и Чүй жарык, Чурапчинский чүй разбор. Бэйэм туохпун ытыыбын разбордуубун. Манна өссө үчүгэй диэн тыал тыал көтөлүлэххэ хаат. Ол иһин чемпионат России миэхэ ин чэпчи. Ким чэпчи По первому Төһөр счету дьарыктанныгын? стреляет Оҕотуна. А, команда то бу Мегина ахсыс Кангаласского сылым. улуса. Мен 14 сылга По второму хинчапка счету стреляет аҕалаабытым. команда Ну, бу Чурапчинского ахсыс сылым улуса. баран иһэр бүтүөхтээх. Тохсус сылым бу хинчапка хааланыахтаах. Ата аспыт спартакиада тоокуттубут. Аспыт спартакиадаҕа туох кыратым. По возрасту дии. Мм, по возрасту. Ренаталын хастыгын да. Ага, Ренаталын хастыыбын. Вот, Ренаталын хастыыбын. Тыккен биир сборнайга молодежка Судьи готовы. Вот. Командаңа пытыңды? Итак, начинаем бронзовый финал. По первому счету стреляет Трун- Вот. По первому счету стреляет команда Мегина Кангаласского улуса. Опсайынан тэрээһин хайдаҕый? Тэрээһин чүй. Михайлов Алексей. Мини олимпиада По второму счету стреляет команда Чурапчинского улуса. Амосов Максим. А так, Абрамова Это Полина. погода вот идти. Она хотела был тура, но имбир. Первым стрельбу начинает Раз погода тахпыдан надо. Жаловаться не на что. Владимир Иванович, первую стрельбу начинает команда Чурапчинского улуса. Традиция быһыытынан Айаалы спартакиадаҕа көрсөбүн. Бутта. Бүгүн сил футбол Проверка хаалла. оборудования. Пока не Хайдах стреляем. спартакиада астын? Бэт. Тойтаха дьиҥинэн үс неделя дьарыктандым классическай лугуна ол инники блогун ыппытым ха. Успейдан булактаатыҥ Аха, то отборка квоталар битер блок хуохата. Онно блогун ыппытым. Онно отборканы астахпыт квотабытын ылбыппыт. Онно ол кэннэ араас классикаҕа көспүтүм. Тойтах классикаҕа биир уолбут хатан буолаабыт спартакиада. Фортуна вчера была на моей стороне, потому Судьи что под готовы, ветер оборудование готово. мне нравится стрелять, он на те, кто постоянно тренируется, Начинаем бронзовый финал. он на маннык кэлбит хаҥа дьарыктаммыт уолаттар тылга шансы уравниваются. Онон тылга үлэлээмэн билэнник кыайаспын. Оны Сибиир эттэххэ Намҥа иккитинчи текке бастаабытым. Аммаҕа үһүс буолбутум, манна иккис буолбутум. Весь комплект медали. Золото, серебро, бронза. Спартакиада медаллаах барабан. Онон эмиэ үчүгэй. Кураанах барбат. Үс спартакиада кытынным үһүннэригэр медаль баар. Баар. Улахан эҕэрдэлиибин. Махтал. Оны инники кэскилиҥ, былааннарыҥ хайдаҕый өссө даҕаны оҕонон дьарыктанаҕын дуу, түмүктээри дьаҕын дуу? Дьарыктанабын. Онно аадьы тренердан хаалыам. Онон спартакиада эмиэ уже бэлэмнэнэр. Онно уже арыы ыарахан буолар. То этаххына уже блин микс буолбат уже команда ол. Онно уже эмиэ участниктар биллэр. Блин, онно уже дико дьарыктанар Тренер Хунтартан да? Аха, Хунтарга. Чабалдаанын иккен. Мин Хунтарга бэйэтэ барар дьон. Кини тох дохсуҥҥа бу. Филиалга дьарыктыы дьол. Биз Балкан ким ыстааты? Модата бэйэтэ. Модата да? Нар на стиле жаан выделяйся гынан ити бәгәр бар да хайдахты да. Баалаах. Барыларын эҕэрдэлиибин кайылаахтары, тренердары. Оннуттан бүгүн кайтарбыттар аныгыскы спартакиада кыһыыларын таһааран тураннар дьарыктананнар. Онон аныгыскы спартакиада кыайданнар диэхпин баҕарабын. Эн эмиэ кыайаргар баҕарабын. Эн эмиэ Мин дьиҥинэн бэһэ хатанар таккуйдаатын нас насырыкаламытым. Так, иккис полухумаровпын, арай кыдахпына двукратный чемпион спартаки игр спартакиада буолар. Это Янка ихта это, это кини Россия сборная бар, нар дьарыктаах. Дьиҥэ миллионнык былаан быһыытынан оннук буолла. Это былаан буолар. Былаан буолтах статистика диэххэ да? Это статистика. Уонна бүгүн тыала суох дьэ. Оннукка уже дьиҥнээх дьарыктаах киһи кыайар. Бэһэттэн тыллаах олар арый хинньаҕайдаһыам этэ. Чэ, кытаатая. Махтал. Подписывайтесь на мой инстаграм Аял Федоров 96. Э, да? У меня YouTube канал бар подпискалының дергім. А, да? Геликс Подписывайтесь на канал Геликс Макс. Оставляйте комментарии под описанием. Да. Десять. Семь. Пять. Десять. Восемь. Шесть. Десять. Семь. Розалина өссө табын дис финал. Микс. Микс финалыгар. Ылдьаалыҥ да? Илья Джей. Ил Джей. Здорово, дя. Dream Team. Дьэрэ. Dream Team. Тарын чөйдүгү тарын. Кимни кисэҕитий? Куораттар кытта. Ханаалар. Булар бада. Азырюга, Женя, хладнокровная Женя. Уонна чемпион. Мадемуазель четко барар кемметте. Конечно. Настройка кытаанахты. Кытаанах. Дишкаҕа туох табыллыбата? Ыппатаҥ. Ыппатым. Ветер помешал. Да. Хатырал. Алеша тащигинна бодохта. Десяткаға икки үстэ түһэрдиҥ да Алеша? Иккитэ үстэ түһэрдибэт. 33 очка у Нигиногорского улуса, у Чурапчинского улуса 31. Мегина Кангаласского улуса. Также поздравляем команду Чурапчинского улуса с четвертым местом. Финалисты восьмых спортивных игр народов Якутии. Да, сюда. Да, не. Алеша, Алеша. Алеша. Полина. Лишкаҕа бронзаҕа кайтаран баран командаҕа бронзаҕан ыллыҥ. Хайдаҕай санаа? Шей ботуох буолар. Мантан шей хоқ хаттарымман кайар. Де. Мы без стрелы. А, а, коптеры темде. Э, хуох, оннук, оннук түспэппин. Ол башик хай, түт метр биһэ өтөргү буолуй, найкериҥе. Үстү. Даже оннук курдук, аха. Үһү койбата буолу. Э, хуох, Вдруг онтон у нас рука повернется на твой Да. Типа что-то что-то летает, блин. Коптер хыната Поманит. Коптер хыната оноҕостоҕор ыарахан. Оноҕос хаһай биир оноҕос чордон тыһынча да? Ну, много, даже не знаю. Бир хас киирэр янна? 12. Аа, мина ыарахан эбит. Хотя да, вольфрам плюс... Вольфрам, вольфрам, а меня белым алтон. Да, в общем, где-то 80, да? Девять. Давай! Семь. Десять. Дома, мужчинка! После второй серии счет становится 4-0 в пользу Горного Улуса. 9. 7. Хорош! 10. 30! Хорош! 10. 9. Төрдүс серия бытыгар кииребит. Көрдüm бытык. Хорош! 10! Ян, давай! Хорош! 10! Мужчинка! Лучший! 9. 9. 10. Женя бу нинэ хэттаҕа түһэрбитэ. Стокаҕа. 8. 8. Предварительно у нас ожидается перестрелка. Ой, Нюку келли. Нюку. Ой, таан кел. Мин булуппун көрөр. Ким тугу дьарыктаммыта манна көстүөҕэ. Балтыл эдьиийдэр. Батыл. Восемь. Дьэрэ дьэрэ. Перестрелка диэн маннык. Ким үчүгэйдик диир. Восемь. Ян, давай! Ян, давай! Бегут вперед! Чистый выстрел уже, хороший. Десять. Ылдьаа, давай! Девять. Кырына, кырына. Дэрэтиҥэ киисии кэнниттэн Дьокуускай куорат хамаандата бастакы миэстэни ылла. Аҕатылаан биһиэххин. Хаха иһэрин ахсыс спортивнай оонньууларын чемпионнара. Победу одержала команда города Якутска и становится чемпионами восьмых спортивных игр народов Республики Саха-Якутия. Серебряными призерами становится команда Горного Улуса. Искренне поздравляем чемпионов и призеров. На этом наше соревнование заканчивается. Ждем всех без опозданий. Женя, эҕэрдэ. Спасибо. Хаста уоҥҥа түһэрдиҥ? У, ах, потом да. А, Раз, два, ытаҥ, три, четыре. Где-то четыре или пять раз, наверное. Ну, до этого, ну, затащили, короче, в конце. Сначала что-то не очень начали, потом уже по десяткам. Итон, хайан спикапа, 4-0 кэтерин спикапа. Ага. Антон 4-4. Потом по десяткам пошли. Жестко, жестко. Уровень, да? Ну да. Но я не тренируюсь же уже давно, поэтому пока такой результат у меня Устраивает. устраивает, да. На опыте. Чисто на опыте, да. Дверь. Да, эҕэрдэлиибит. Спасибо. Хай күрэхтэһиибит хайдах аастаный спартакиада түмүктэммитинэн эҕэрдэлиибит. Аха, махтал. То бу түт күннээх күрэхтэһиибит этэҥҥэ түмүктэннэ. Айылҕабыт кэрэтин барытын көрдөрдө уоннаттан спортсменнарбыт даҕаны тулуурдаах буоллулар. Олорун бэһэ финал эппиэтинэстээх күннэ билиэдэ күүстээх баай тыл түһэн иһин хаартыны кыратык буккуйда. Хорох-хорох лидердарбыт эмискэ баай туорааллылар. Оттон спорт диэн спорт, условия барыбытыгар тэҥ этэ. Ким куһаҕан погода бэлэмнээх, ким куһаҕан погода дьарыктаммыт элбэхтэ. Кини ыта үөрүйэх. Бурсуйдук эттэххэ оннук. Ону таһасын Харазы Тухоров, чемпионат России старт. Екатеринбург. Бүгүн киэһэ награждение кэнтэ Хараза иннахпытын наада промутур спейдан туораан асырдал таа көтүөхтээхпит. Командаҕа кимнээх баалары? Командаҕа манна ыппыт лидердэр бары бааллар. Женя меда? Ох, Женя, Женя ох. Женя буоллаҕына кини туох буллаа дии. Үлэһит бэйэтэ профессионально ыппатаҕар аатта. А так бэйэтэ иһин биир кыралаан бэйэтэ бэйэтигэр дьарытына сылдьар для себя. Ол иһин бүгүн көрөбүт результата үчүгэй. Олох үчүгэй бытта. Олох үчүгэй. Микс соһутта дии. А, это бу классика, классика хаһан тыҥааһыннаах буолар. Үчүгэй хам интэриэһинэй. Олох до последнего биллибэт то барыта булаалыын. Блин, это көрөргө интэриэһинэй бээ булла. Тем более маннык накал итии, киитиритэ турар, барыта быыл туохха комфортный условия суох спортсменнарга ол иһин манна дьиҥнээхтик киһи характера көстөр. Онно таһасын айынан тиэн этэҥҥэ чемпионат России онно все отборкалыыбыт. Август ыйга спартакиада сильнейших спортсменов России диэн спартакиада буолар. Альтернатива чемпионат мира диye курдук оҥоруохтаахтар. Эмиэ улахан күрэхтэһии бастакытын буолар бу. Санкцияларынан иин хэбэстээн туһунан старт улахан старт оҥордулар. Онно бараммыт отборкалыахтаахпыт оннуттан этиҥҥэ буоллаҕына август ыйга август бүтүүтэ спартакиада август ортото буоллаҕына Кубок России хааланар Москва Лужники Оо, ничего себе. Мощный епыты. Вообще жестко. Это улахан тэрээһин. Ижэ барарын элеми. Бастар, бастар. Чоно багахана. Багахана көрөөччүлэргэ ох сааны интриигэн көрүн, ох саа хайдан эрэр, өссө да хайдыаҕа. Биһи улаана ох сааны хайыннарарга бу республика сүрүн тренердара, улуус главный старший тренердара уонна федерациябыт күүскэ үлэлэһиэҕэ. Онно баҕар эмэтэ хас биирдии хаҥа тааччыларга санааҕытын түһэрбэккэҕит өссө күүскэ дьарыктанын. Эмиэ эһи улааттаххытына, үчүгэйдик дьарыктаннаххытына маннык курдук эмиэ үчүгэй баҕа санааҕыт туолуоҕа, мэдээл хайаан да кэлиэҕэ. Бу команда күйэ маннык лүккэ уже монтажтанан инфографика хуруллан ырааппыт. Уонна бу красавчик үлэ-хамнас бөҕө. Булар булан биһи комфортка үлэлиир Интен компанияҕа олох махталбыт муҥура суох. Ол кини атаан киирдэ элбэх киһитэ буолбут дии. Аэробиканы көрөллөр эбит. Молодцы! На площадку приглашается команда из Усть-Алданского улуса. Көрөөччү бөҕөлөрдөөх эбиккит бата. Ага. Буолмай дии. Өрүк булан дии. Отстрелялись от души. Хас команда киирсэри финалга? Алта. Алта, шесть. Хас команда эһи үсүһүнэн кирдигит да? Команда иккистээн жеребьевка болар. 12 командаттан алта финалга. Аэробикалар, футболисттар. Бүттэ да? Болтан көрбүттүктү. Үстен диэбиттэрэ. Петя, Петя. Футбол көрө сылдьаҕын дуо аэробика дуо? Футбол кэтэһэ диэн аэробиканы көрдүм. Усатан габалейдаатым. Хайдаҕа эбит аэробика таһыма? Аэробика таһыма диэ. Средний, средний диэххэ, грубо говоря. Ага. Так условиялары тоҕо. Куп музыкабыт кыраҕыс буолаа. Так үчүгэй. Усаданна куораттар уровень көрдөрдүлэр. Это бу манна оҥордулар да? Аха. Стадионга бу да. Ким оннук эбитче. Ана онно баран иһэн манна туораатыбыт. А? Стадионга баран иһэн манна туораатыбыт. Музыка стендия. Элбэх мигыттар үчүгэй баар. Дороголору кыргыттар хайдах кытынны кырат кэсээн эрэ. Астыны бөҕө. Финалга кытынныгыт да? Финалга кыттан. Итог хаһан биллэрэллэрий? Сотору биллиэхтээх. Аны кэтэһэллэр. Футбольный кортка футбольный это пакетка ньур хайдаҕа эбитий? Э, үҥкүүлүүр бырастыгын. Аты чөбайды көрүстэ. Олен биһи наһаа тохто диэбэппит. Чөбай. На түргэн маты бүппүт. Үспүдэ. Көп көрдү болбут. Картыска чаһа. Аха. Хэ. О. Видеоға табылдыбата, өссө төгүл. Во. Үй. Мені қаян Тоҕо билигин? Тоҕо билигин? Бөлен бөлен. Күбэкките тардын. Күбэкките тардынныҥ да? Ото бу хатыр, кэннер олору бу хатыр. Көрөөччү. Көрөөччү да. Болельщик. Мен болельщик. Леха хайы сылдьар. Бутуга күрэхтэһэ сылдьар. Бутуганы башша тиийэн устубакка сылдьабыт. Макс подписчиктар привет. Хайдах эһэҕэний? Бэҥи түмүгүнэн Муома төрдүс иһэр этэ соһуччу. Муома да. О, тоқта, эн ГТО-га личка уотахта. Ол команда. Э, команда дии. Личныйга ытыыга иккис буолбут. А, э, э, кыргыттын улун буолла ярба дии. Оча команда. Уолаттарга иккис месте буолбут. Ытыыга. Бетти, бетти. Көрдүм биир очкону ылам, Бионта. Ханнык көрүҥнэр буолар кэпсээрэ? Бээ, холбора туох буолла Граната. Ытыы уонна граната дии. Ытыы уонна граната бүгүн тардыныы буолла. Киһи биэстэн сүүрүү 60 метрэ. Онно дьаһасын быһаарыылаах 3 километр. Жесткой бравла да строгой бай тардынды. Ким рекорд сайды? Хайра ол 37-тен тардыммытын. Ньурба баһыла. Шо табалара? Шо вот табалара. Дыгын звездалары бабалар ГТО-га, а так Коля үлелих жан Ага, обеспечение безопасности. Но состав барыта баа быгылаахпатта почти. Состав барыта, бары готовы делать. Үргүччү Кыттемете даны, травма, травма мэ дан, хатан кыттыбат, акастан. Атын предложение кирәдик да, кыттаны деннер. Ньурбаттан ким кытта хажырача? Виталий Васильев, уонна ким? Тейин тептен эдер уолмут. Виталий, убай. Бар ба? Ахайдахан, шөге. Шөбүн аха. Сен, сен герой. Человек-паук тиэн Тух онун кэпсээ. Онун хоох табы билин. Центральный матч 1-4 болар билин. Ленскай Усалдан. Сол кэтте биһэн йоппут. Усалдан иккис хамаадатын кытта эмиэ наһаа чэпчэки буолбата буола дии Таме дерби дерби повторение диэххэ Ону курдук булла дии Ол же уолаттар булла. Ол же уолаттарын таханнар. Атамстигына хатыыллар да хайыллар да. Оннук ба? Шей не болуға. Үше футболлар буолаары тураллар, буола тураллар. Волейболга даҕаны элбэх да көрүнэргэ күрэхтэһии тохтообокко бара турар. Ол эрэн мин талан уста хатыыбын НВК прямой эфира суох мин күрэхтэһиилэри. Ол иһин прошу понять и понять диэххэ. Ангел, манна кэлин бары бу фонга турдубут. Кэлин, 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 кэлин. Эҕэрдэ. Сырдаттын да? Отон успейдаан уһуллум да уохту диэби курдук. Еще раз дубль два видео снимаем. Дубль два. Иккис меселе. Үс албарда. Иккис. Раз, два, три. Ура! Хас месте болду бути? Иккис! Уус Алдан! Уус Алдан. Аҕыс сылы кэрдэстибит медаль. Уус Алдан бастакы командата да? Бастакы командалаахпыт. Бастакы биир команда. Команда. Бастакы Биге. Иккитинчи 14 сылтан экиртиэн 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 кыайдыбыт наконец-то. Бэйбит сирбитигэр, бэйбит дьиэбитигэр оппутугар да местестибит! Уус Алданыңа уруй! Айхал! Биилэрин земляктары. Төһөбөккө күрэхтэстигит, төһөбөккө күрэхтэйаста. Төбөккө хотун көрдөрдүбүт. Полную силу бартын хаятыбыт. Максимально. Дьон зритель бары сөбүлээтилэр, бары хайҕаатылар аҕай. Сара шөбөккө маннык привет хайнары. Тең результаттаахтар элбэхтэр, десятайдар, ону тысячниктарга таһардыбыт. Э, сотайдар буолар. Ону тысячнига таһаран, сорох дьоннор тэбис-тэҥ результаттаахтар, тыһыынчаҕа тиийэ. Олор очколара тэҥнэһэн тахсар. Ну, то есть уже больше уже хаябат. Тэҥинэн барар да? Тэҥ, тэҥ очко. Тэҥ очко, тэҥ миэстэ. Именно 6 метра. Бутуоҕа судьялар хайатын ди? Финишка олордун ди? Фото финишка мен олдум. 6 метра. 6 метра. Аны уоппут баран хордоотой. Ону өт байга тесит. Онтон бүтэһик забег кутар олох тыл улахан кэлэн түстэ. Ана омук киһибит биир киһи фальстартаан ону төттөрү ыытан тыл быйар сүүрдүлэр. Били Артур Бурцеву уһулбуттара дии, 10 километр бөһүөлүгэр финишка. Онно били финиш линиятыгар кэлэн иһин дискваллаабыттара да. Бравла быһыытынан Бровканы хаста да кэспитэ. Көрөн көрдөрөн туран. Хаста киһи көрбүтэ да. Элбэх судья көрбүтэ да уонна атын улуустар эмиэ претензиялаабыттара. Халлаан туруга Уоҥҥа бүтэр диэн. Уоҥҥа бүтэр диэн гынан баран. Айфоннаах буолта. Бары гадды бүтэрэ погоданы. Ата бу маннык көрдөхө алах. Без границ. Спорт без границ диэн оннугар ардах без границ диэхпин баҕарабын. Бүтүү курдук ардах. Пресс-центр Сэндал Брюс Уиллис. Брюс Уиллис матагыл. Ким да не мурах. Ким да не мурах. Александр Костерский. Хату хону бүгүн ханна харыттын. Туох интэриэһинэй булла. Отон чэпчэки атлетика харыттым эбиэккэ дылы олох кайф ыллым диэхинэ бытта. Алухан тустугу харыттым, кыратык да буоллар харыттым. Мини-футболга харыттым. Уус Алдан Ленскэй реваншыларын илэ харахпынан көрөммүн үөрдүм. Табаарыстар быраҕатты. Дьулустан молодец, Афоня Федоров хамаандаҕын өссө хатсын Мирнэйи кайыхатын наада. Онтон мэгэлэр кисен иэннэр отон тыал түстэ бары тыалга бататыути. Онно курдук. Чоно хасын болар да бүгүҥҥү буолуохтаах маастара. Тугунан да өссө билбэт баһар. Тугу эрэ токуйдулар болот. Бутта биһиэн токуйдаабаппыт дии. Асырда Эмиэ бахтустаан марафон иһин бар дии. Марафон чааһа хайдах буолар? Марафоҥҥа дьан? Марафону оттон старты көрөбүт буолааппыта. Старты көрөбүт, уонна финиһи көрөбүт буолуо. 4 километр. 4 километр 106 Биир круга. Уларыппыттар үһү. Ол таҕада нормально да? Үчүгэй ха. 10 круга лаата хүрэллэр да. Удобно. Ардах төһөрүнэн сибээстээн манна награждение оҥорорундар өркөҥҥө. Төмө дэһэптэн быһаары. Үчүгэй бай. Бүгүн ардах ардах түстэ киэһэ булла хаста-хаста да марафон булуохтаах хайдах дьэ халааммыт туруктанар үчүгэй буолар да халлар дуу халлыбат дуу Динго! Слава! Дьэ, биэрибит манан түмүктэнэр. Асын, көсөххө диэри. Дьэ, давай дыр. Олоҕум солунан мин салгыыбын Улуса устун үөрбүт дьоннору Көрөмүн олуһун асынабын Биир күн дьолу күндү.